Sehubung dengan pelaksanaan upacara Pujawali Purnama Jyestha tahun 2023 di Pura Pasar Agung Batur, krama Desa Batur melaksanakan prosesi Ida Betari medal ngelantur lunga saking Pura Ulun Danu Batur ke Pura Pasar Agung. Prosesi ini merupakan salah satu rangkaian dudunan karya sebelum pelaksanaan puncak karya. Tampak antusias mempersiapkan prosesi Ida Betari Medal di Pura Batur yang merupakan salah satu rangkaian upacara atau dudunan karya serangkaian dengan upacara Pujawali Purnama Jyestha tahun 2023 di Pura Pasar Agung Batur. Rangkaian ini merupakan yang pertama, yakni Ida Betari Medal yang disungsung oleh beberapa orang, kemudian lunga dari Pura Batur menuju ke parahyangan yang berada di Pura Pasar Agung Batur yang terletak di tengah Gunung Batur. Sama titiang Jero Gede Batur Doran. Matur ring para umat sareng sami, nguningayang indik dudonan Pujawali ring Pasar Agung, ring madianing Gunung Batur, sane jagi kamargiang ngawit sarane sane mangkin tanggal 2, Ida Betara katuran kodal, terus punika raris Ida katuran bakti panganyar. Sasampun wus katuran bakti panganyar, wau raris kairing antuk krama sareng sami ngungsi palinggih ring Pasar Agung ring madianing Gunung Batur. Rahina sane benjang punika sandang becik Buda Wage Kelau punika pacang kamargiang sugra pangampek ring Ida Betari Ayu Melanting ring Pasar Agung. Tanggal 4 punika ring Purnama kamargiang punika puncak karya. Pisan Ida katuran Pujawali ring Pasar Agung. Benjangnyane tanggal 5 nyantos tanggal 7 punika katuran bakti panganyar. Wus katuran bakti panganyar tanggal 7, wau Ida Betara katuran ngluur. Kairing malih kapayogan Ida iriki ring penataran Pura Ulun Danu Batur. Titiang matur ring para umat sareng sami, dumugi wenten galah durusang pedek tangkil ring sajeroning Ida Betara kantun nyajer ring Pasar Agung. Durus galah katur, amunika titiang matur ring para umat, para bakta sareng sami, dumugi sida tapak tangkil ring galah sane becik. Selanjutnya, rangkaian karya akan dilanjutkan keesokan harinya, Rabu 3 Mei 2023, yakni Pujawali Pura Melanting di Pura Pasar Agung, hingga puncak karya pada hari Kamis 4 Mei 2023. Setelah itu digelar bakti penganyar selama 2 hari pada 5 dan 6 Mei 2023. Kemudian pada 7 Mei 2023, Ida Betari mawali saking Pura Pasar Agung dan ngluhur di Pura Ulun Danu Batur. Gung Istri, Bali TV.